Juju bab-bei ma-bon lok, tumi bege udis po ejotte 21 tarigot Dainbamot ekkan dangor event obatte jar. Tumi siyan hobor po je gelle barot, gelle major 13 Aprilot je amar dangu Suimol Bikash Chakma amare fere gelogoi, je nahi CCRCO president ham gocche, tar contribution darai, tar bolabol darai ecche amar Arunachalot Chakmagun silobi uri agon, idu hoyekko Chakma mane hina hoide voting right-o peyon. Senotte ama somajcho, ama jade jikkun amar habideng agon, ikkunu ham guriye, tara bappun tatte ami ekkan, ta dhormoanotte ekkan gari tana hoda ragebong. Senotte bab-bei ma-bon lok, somoy aro hub hom oye, ama adot 4-5 din guri age. Senotte ecche ami ei holabot tubiyegi, jiyan nahi Josonapur Biju ground-ot tar holabo, tar gari tana holabo obo. Iyot bohut jagattun manuj ebar somona agon, even jigun nahi amar onyo jadi agon, Singpho bebun agon, ek Khamti bebun, Tangsa bebun agon, tayo idu tarare daga obo, iyan mane suna jiye. Senotte ecche ami tomare degebatte ecche bab-bei ma-bon lok, hottoman ham soler, hokkani ham bagi age, aro hoi tenga udilak, aro hi hi guribak sette ami ama lok ijo nahi committee agon, tara ami hoda hobar sebong. Begottun ekke bekkunore juju patturu turu. Bego poille mui amar Changmar bab-bei ma-bon lok, Hajong bab-bei ma-bon lok, bekkunore battangor mui, aro invite gorongor, hojoli gorongor, 21 tarigot amar Suimol babur jiyen nahi tare rod dibatte, tare honor guribatte somaje ekkan decision nejeye, se programan Rod Tana Festival-lo amar 21 tarik budbare age, benne 8tattun duri arambo obo, senotte hojoli bekkuno sidu, bekkune ekkena doye gurinei ei Josnapuro ei holabot ajil obatte. Te jabotiyo amar ei rod tana jiyen program raga oye, je punyo onumodona je program raga oye Suimol babutte, se programan progress to dole dale soler. Ami ikkine iyot amar dibe phul, bajor phul baneye, se loge amar iyot rottan almost 80% ham ses oye. Se loge ama office-ani tumi degor obol, baranibatte darbo tarbo bekkani ready gora or. Aro jibe nahi punyo onumodona hall age, sibe ready oye. Aro pijendi, mo pijendi hinade dining hall ready or, kitchen ready or. Di dino bidire amar jabotiyo ham ready oi jabogoi. Se loge aro ecche amaro temmang oye, jidukkun nahi amar volunteer agon adame adame, tara loi temmang oye, gaonburo murubbi loi temmang oye. Tara hina hoide bekkune jogajog gotton, senotte bilinei goda amar specially Changma Hajong dibe jado sidu, bab-bei ma-bon lok, toma sidu hojoli doye gurinei ekkena ejette mongolbare 21 tarigot ekkena Josnapuro ei holabot ajil oyogi. Accha, te gorba hottur jon daga oye? Ekka hono update age se ugure? Gorba mane Changmayo je agon, Domisabot agon, Tripurat agon, tara sigun daga oye na noi? Ya, idu je hai hure agon amar gorba, iye amar hai hure je agon, sudot iye manuchun agon. Oi, oi, ami jidukko amar Changma jat bhei agon, Mizoram, Tripura ho, Assam ho, bekkuno sidu ami ei battoniyan di. Se loge amar aje paje hai hure je, specially jigun Buddhist agon, Khamti agon, Singpho agon, tarareyo ami hoye, hintu formally ebo song invitation no lumegoi, invitation card ani ecche te lumibogi, te helettun duri ami manuj lagei dibong, formally te ami tarare hina hoide ei gari thanatte, ei punyo onumodanatte ami bekkunore battebong formally. Te hono minister Tripurattun hono mane ebar sumo age nei? Ami se dhoronor hoda temmang no guri ebo song, hintu ebo song 2-3 din somoy age, ei bidire dega jok hi oi. Te iye collection-o jodi hoda hole hodok mane oi siyen hotto motto hoda ase? Collection ebo song continue age, online-o bohut amar hoj peye, jat beyune, ma bonune, iyot hi nang hoide contribute gotton. Adamottuno amar murubbi member tarayo hi nang hoide jode bode guri collection gotton. Te amar finance secretary Montu babu age, teyo regularly update der. Te aja gorong je dhoronor gurinei, je soicche gurinei mono hujiye je manuchchune contribute gotton, je ami ei program-an gome dale success guri paribong gurinei ekkan aja age. Muiyo aja gorong manuj do hub obak parapang. Hamakkai guri ami hi nang hoide 10,000 hoite 12,000 manuj ami expect guri, se onusare ami budget loye, se onusare ei arrangement ami gurir jabotiyo. Te ami aja gurir hamakkai guri manuj iyot gome dale gurinei ebak. Ecche do prai ek sapta olli. Ta hodin lagibo aro iyan? Aro ei 20 tarigo bidire sara gora diya porede amar. Ret ole yo ret sombak potte amar pore yo ret sara gora diya porede. To hub hosto por. Ar hosto ole hi holo nijotte, nijo hamotte je hosto do gora yo pore. Te ini tumi are ini gari sana do enne rod do hono mane bekkune do no pare ekbani. Ta tumi ini agottun dhuri sigi iccho nahi? Mui do ecche bahut bojor olo mui bana hotte iyan. Hintu dayok oye first iyan otte. Oh, dayok otte. Mane bek thagur oye bani donge mui bhikkhu oye. Ar se loge manuj jon nejangi ai mui. Ei igun ekkene puo agon, bei agon, igunore sigongotte ai ekkene. Te mui bojor muri gele do no thebak ar. Accha. Ei, siyeni do ek hoda sakkaun lagodon, gacchun boronga lagodon, tokta lagodon, bail lagodon, siyeni do ijebo guri puri no pacche siyeni. Mane committee-re diye tara, tara ani dedon ami gurir.